Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid daraini. Amin. Hadirin dan hadirat kaum muslimin dan muslimat jamaah Dalailul Khairat rahimakumullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, lantunan puji syukur marilah senantiasa tiang pelungguh sami haturkan ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana leq jelo siq mangkin niki sekalipun kegaleng maraq niki, tiang pelungguh sami dengan rasa keimanan, dengan rasa ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiang pelungguh sami bau tebilin kerepotan diriq tiang pelungguh leq bale, bau tiang pelungguh sami bilin keluargen, sanak jari bije jarin pelungguh sami leq bale, bau pelungguh sami bilin segale ruan aktivitas pegawean dunie, untuk tiang pelungguh sami tebareng-bareng mempersembahkan amal ibadah saq terbaik di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun tiang pelungguh sami ndeq berpikir belo, tentu tiang pelungguh sami niki, mohon maaf, ndeq tiaq bau kadu kesempatan tiang pelungguh sami idup leq bawon dunie untuk tiang pelungguh sami terus tekun beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sehingga dengan tiang pelungguh sami mengimani yang disebut dengan kematian, tentu insya Allah lamun de pade yakin, lamun tetu-tetu tiang pelungguh sami jari dengan sadu percaye bahwa tiang pelungguh sami akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentu idup niki sampunan tejari bejoraq-joraq, sampunan tejaq piaq ye main-main, sampunan tiang pelungguh sami jaq piaq jari kedemenan untuk menumpuk-numpuk harte dunie sehingga kita lupa kepada alam akhirat yang abadi. Oleh karena nike, tiang pelungguh sami, semakin tiang pelungguh sami diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentu kita berusaha memperbaiki napi ruan ucapan, napi pegawean, saq mungkin ucapan, pegawean, te mungkin ndeq bau jari ibadah. Tentu kita harus berpikir berembentan segale ucapan, segale ruan pegawean, pendengah, penyerioq tiang pelungguh sami, ndeq tekican jari ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin dan hadirat kaum muslimin rahimakumullah, beruntung tiang pelungguh sami senamian. Sekalipun mungkin lueq di antare tiang pelungguh jauq, ndeq nerapet lengan gururu, mohon maaf, mungkin araq saq baruq niki kadu cidomo, araq saq mungkin, mohon maaf, kadu sepede, ataukah mungkin araq siq kadu mobil dan lain sebagainya. Niki merupakan bukti cinta kasih tiang pelungguh sami untuk berbareng-bareng taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu lamun de yakin baruq niki berangkat pelungguh sami lengan bale dengan niat ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katiang yakin, dakaq maraq niki panas, mohon maaf. Nggih, lemaq panas siq mangkin niki, insya Allah jaq teganti eraq niki siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu niki dengan AC, AC lemaq niki dalem kubur terutama. Nggih, mohon maaf, sehingga lamun tuah bedoe mangkin niki piaqan diriq AC juluq niki dalem dunie. Tentu insya Allah kubur sekalipun sempit maraq nike, sekalipun peteng, burungne sempit, burungne peteng kubur niki karena amal soleh tiang pelungguh saq sampun tegawe leq bawon dunie. Oleh karena nike, terus menerus jangan pernah putus tiang pelungguh sami niki untuk lueq-lueq bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq mohon maaf niki mangkin pelungguh sami masih temungkin tao. Mohon maaf, gerakan penenteng tiang pelungguh hanya sekedar penenteng doang, lamun mohon maaf ketika Allah mungkin mau mencabut. Berembe idap jaq niki biase pelungguh nyerminan siq due. Laguq tatkale mungkin mohon maaf Allah mau mencabut nikmat berupa penenteng doang setuiq niki, naudzubillahi min dzalik. Tentu niki mohon maaf, ndeq naraq dengan jaq merase maiq, sehingge mohon maaf pire pun dengan siq mebayah untuk operasi sekedar tao nyerminan, bani ne jual bangket, bani ne jual napi duen saq araq, untuk ne baruq nike beli yang disebut dengan nikmat sehat sekedar tao nyerminan. Namun alhamdulillah, pada kesempatan niki tiang pelungguh masih teniki bau kadu penenteng tiang pelungguh sami senamian. Tentu sampunan tejaq sie-siean. Berembe entan penenteng niki andeq bau tekadu baruq niki untuk menambah amal soleh kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun maraq boq niki ente terus berpikir, selapuq anggote awak niki panca indra yang kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bau tekadu untuk ibadah, tentu insya Allah nikilah akan menyebabkan tiang pelungguh sami jari dengan seneng, jari dengan bahagia, khususnya niki ninten seneng hanya leq dunia doang, lebih-lebih niki seneng insya Allah dalem kubur, seneng pun niki oleh alam akhirat yang abadi. Amin ya rabbal alamin. Hadirin dan hadirat kaum muslimin rahimakumullah. Siq kedue kali, selain kita lueq-lueq bersyukur, juga lueq-lueq tebersolawat tipaq Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan tebareng-bareng bersolawat tipaq beliau dengan ucapan, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sengaq searan selawat niki salah sopoq juga saq pegawean saq paling ringan, saq paling molah tegaweq, namun luar biase manfaat. Ndeq naraq cerite dengan ndeq apal selawat, lapuq dengan apal. Cuman laguq mohon maaf saq baruq niki lueq dengan ndeq neman yakin leq selawat. Ndeq pun tiang aturin maraq niki, kadang-kadang dakaq te memang ahli selawat. Tamen te baruq niki jari jamaah selawat Dalailul Khairat. Laguq ternyate lueq dengan ndeq yakin. Mbe ampoq tiang aturin pelungguh ndeq yakin? Mohon maaf, dakaq nerapet bale tekadang-kadang dengah dengan maraq niki berembun. Bace selawat, ternyate tidak mau tergerak aten niki. Ndeq ne mele milu hadir. Padahal mungkin tundang jauh sebelum, mungkin mohon maaf tesampean. Laguq ternyate masih baruq niki ndeq bau bilin kerepotan. Nike menandakan ie ndeq ne yakin. Lamun tetu tiang pelungguh sami niki yakin oleq selawat niki, ndeq naraq tantangan, mohon maaf. Ukuran dakaq tesakit pun ie tepaksa diriq te nike. Ndeq saq bau milu oleq majelis dengan saq girang mengucap selawat tipaq Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sengaq anden jaq mungkin teserminan pelungguh sami eraq kenyeken dengan teh leq padang mahsyar. Berembe kepanas, sedangkan mangkin doang niki jelo mbeh jage taoq niki jelo niki sekian ribu hasta. Niki mohon maaf laguq subhanallah terase panas. Niki doang masih te niki araq terpal, maq niki araq ruan terop juga masih meridap panas. Niki ndeq neman araq apaq-apaq niki lamun teaq banding kance panas lemaq oleq padang mahsyar. Nah, sehingge leq dalem derike tode panasan, salah sopoq nike akan dibantu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah dengan saq paling lueq membaca selawat tipaq Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sengaq ie kembe hanya beliaulah satu-satunya Nabi Rasul kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala saq mampu memberikan tiang pelungguh sami niki syafaat. Umat Nabi Adam, cobaq ne lalo jok Nabi Adam. Ya Adam, tunasan kepada Allah mele lalo idap searan panas padang mahsyar. Lamun mangkin leq dunie sekeq jelo niki tekadu kance sedunie. Laguq lamun eraq oleq padang mahsyar niki masing-masing bedue jelo. Dengan saq mohon maaf ndeq girang sembahyang leq dunie, baruq niki tepiaqan jelo. Dengan saq baruq niki leq dunie kowok biwih kuat ngeraos. Ndeq napi kowok biwih berzikir. Mbe lueqan niki? Kowok biwih kuat ngeraos apa kowok biwih kuat zikir? Mbe lueqan kire-kire? Apalagi raos dengan, ya Allah. Paling maiq niki. Nggih. Padahal saq aran raos dengan niki paling beleq dose. Sebut Deside Allah. "Ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh." Apakah lueq baruq nike dengan saq demen, saq seneng, saq mele kelor, kaken bahase kasar niki. Bangken batur niki saq masih idup. Ah, niki lueq ape ndeq dengan demen kire-kire? Ndeq naraq dengan demen, ibu-ibu. Bas niki, mohon maaf, ulih lamun saq bangken sampi ukuran, araq memeq tetunuq. Laguq niki ni haram masih. Muq niki bangken nidup doang naq be dengan gemes. Apalagi jaq mate jari mayit. Nah, nike gambaran bahase Deside Allah, lamun tekanti iur dengan, ndeq naraq bede Deside niki maraq de kelor bangken batur de nike saq wah mate. Naudzubillahi min dzalik. Ternyate nike saq lueq, sehingge eraq tetowoq neraq niki di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ie ampoq tebedoe taekang sekediq makom te. Dendeq kadu makom syariat, ie ampoq teperlu saq maraq niki andeq te makom tasawuf. Lamun araq dengan iur telenge, ndaq de beneng. Laguq ni lah, tiur sekediq lah, kompor hok ngelaur. Nah, niki nggih. Napi kenen de bedelain, napi kenen de bersolawat, napi kenen de pelajari ilmu tasawuf. Lamun tejaq masih maraq baruq niki mau pikiran unin ite lueqan repot isiq keranten manusie. Kadun tekelambi solang, bekemiq batuk burong deh. Lah, kemiqan ite uni. Masih de pikiran manusie niki, mohon maaf. Ie saq lueq. Saq mangkin niki hanya boyaq ndoq nike masyhur leq manusie, namun majhul di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki salah. Saq teboyaq kebalik. Majhul leq pade manusie, masyhur di hadapan Allah Subhanahu. No saq teboyaq. Sampunan temele tenar, weh, teparan hebat, teparan sugih, teparan cerdas, pinter. Manusie, laguq yaq teboyaq bau nike berembe terkenal siq Deside Allah Subhanahu. Anu saq tulen jari panjak Deside Allah, begitu lueqan pade melut. Mohon maaf niki. Ie saq lueq, weh, lamun pas lueq dengan jaq lah. 3 meter saq tezikir. Pas mesaq-mesaq jarak, mohon maaf, 10, 15 terus. Niki masih teboyaq berarti bau angen manusie. Mohon maaf niki. Mangkin pelungguh jok deriki. Nggih, lamun teboyaq angen manusie, ndeq tesemel, ndeq hadir, base, ndeq misal niki. Berarti masih de nike angenan manusie. Sampunan tobat berubah, ie kenen tasawuf no. Teperiri angen, teperiri aten te. Andeq sesuai napi ucapan niki kance napi saq araq leq dalem ate. Sengaq monot ndeq naraq dengan jaq sanggup bayah ibadah pelungguh sami senamian kecuali zat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni perlu tengaji, teperiri tekad no, periri niat nike. Ie kene nah baruq niki, nggih. Tingketan makom te niki. Jari lamun dengan tasawuf niki dakaq netiur siq dengan selalu mengucap alhamdulillah. Lamun tetiur siq dengan niki seakan-akan dengan nu singkat dose ente. Mele ndeq tao ndeq bersih dose ente. No, bila perlu upaq dengan saq iur siq lenge no. Undang ie bale side tenaq ie ngelor. Laguq ite keq goyo, keq niki nggih. Lamun wah tecuekan kalian jaq pesilaq ite. Ndeq pesilaq ite kuat ngeraos tuh. Mohon maaf niki, berarti ndeq teman aran bertasawuf doang. Ndeq teman aran bertasawuf. Nah, niki mohon masih tepikiran keranten manusie. Coba maraq niki. Nggih. Nah, nikilah penting te baruq niki, pade berembun maraq niki, nggih, andeq saq baruq niki berubah, araq perubahan makom niki. Sengaq mohon maaf, lamun pelungguh sami meninggal dunie dalam makom syariat, bis awak de niki lebur, tekaken niki siq tanaq niki. Jarak tesise. Nah, niki mohon maaf, memang syariat niki paling luar biase. Paling bawaq laguq pada hakikat paling atas. Niki syariat, laguq lamun de mentok oleh nike, pelungguh sami nike meninggal telang jasad nike bis baruq nike tekaken siq limpah, siq gayas niki. Sementare tiang pelungguh sami senamian, silaq niki ite lueqan terepotan siq jasad daripada terepotan isiq nyawe. Nyawe saq tulen tetunah. Jasad niki kanggo ndeq mauq kincuan, kanggo ndeq keduane jas. Mohon maaf, laguq lebih menon tante malik tangkongan, solahan, searannya nyawe. Ndaq kebalik. Ilaq niki lamun jasad, ya Allah, ndeq daraq ngelor niki, ya Allah, nguyeng tebegawean, ndeq saq mauq beras lueq. Nguyeng de baruq niki lalo lowong, mohon maaf, sebab ndeq temauq beli beras. Nguyeng tengitak bate, ndeq temauq piaq balik. Laguq tatkala suruh ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, pire engkat ibadah? Ape pade ke ngoneq saq baruq niki ngitak bate kance menu ngoneq de sembahyang? Pade kire-kire? Pade? Ane pelungguh ibu-ibu girang meken. Pire jam de meken, leq peken. Ah, niki mohon maaf. Dendeq neman lueq anjuk pade doang niki juluq kan sudah seimbang. Seimbang antara pegawean dunia kance pegawean akhirat. Ie kene keseimbangan. Ande de lalo jok bangket baruq nike 5 jam, cobaan sembahyang nike bisang 5 jam kawen atau ndeq? Kawe kire-kire. Ah, mohon maaf niki. Dari jauh deh, ndeq neman lebih jauh nike pade doang niki, mohon maaf. Terus ie, semolah-molah lemaq lamile tame surge. Cocok ndeq? La ilaha illallah. Kayak kena doang bahasa Abu Nawas. Ilahi lastu lil firdausi ahla wala aqwa 'alan naril jahimi. Ah, niki bahasa, "Ya Allah, ndeq kesemel aku niki jaq tunas, ndeq saq tame syurge. Menu pun masih ndeq kekuat, kaji ya Allah, lamun jari tamaq pelungguh kaji niki leq dalem nerake." Nun tan dengan tawaduk yang teparah merendah, ndeq nesemel baruq niki tunjukan ruan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dong ite ndeq. Sekaji ngaji lah rajin kah bedelain nune. Pun telang terus 3 taun. Ah, niki mohon maaf. Mu iye tame surga sekali no. Sang songel karan niki mohon maaf. Barang jaq kadang-kadang dengan ite kelebet-lebet loto teceramahan lah sekali ni surga mauq dune. Ah, niki kelebet tebaruq niki, muq terlari lali tejari. Ah, niki kanggo te kelebet leq pahale. Laguq inget saq baruq niki bahasa Abu Nawas niki. Dendeq tonjolan laloq ruan pahale niki sengaq ndeq teman taoq. Teterimaq jage ndeq jage. Allahu a'lam bissawab. Saq penting tebaruq niki gawe ikhlas dan tegawe dendeq karena saq lain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khususan pegawean niki lillahi ta'ala. Nah, niki baruq lemaq hanya Allah yang akan mampu membalas napi ruan kebaikan tiang pelungguh sami saq sampun tegawe leq atas dunia. Hadirin dan hadirat kaum muslimin rahimakumullah. Nah, jadi jasad niki lah kadang-kadang ye siq te pade sibuk, pade repot, oh niki lueqan ite lupaq baruq nike inget jok ruh saq tulen akan dikekalkan nantinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nikilah penting tengaji baruq niki kanggo te baruq niki boyaq keloran, impan jasad niki, laguq ndaq lupaq impan nyawe. Andeq saq seimbang baruq niki. Lampaq dengaji oneq alhamdulillah, niatan ikhlas karena Allah, lalu demekan niatan nike jari sangun te ibadah, lalu te ngerampek ndaq sampai ndeq sembahyang. Lalu mepes lah burung sembahyang, langan dong sembahyang. Kan telang, jari niki mohon maaf, yaq de boyaq jari sangun de ibadah. Laguq ibadah nike telang. Lalu jok Malaysia betaun-taun mah bejumat. Mohon maaf, berembe tajaq berkah rezeki ente. Bas ibadah tendeq. Subhanallah. Terus iye baruq niki nggih. Kene diriq hebat, baruq niki kene diriq solah, jari ahli syurga. Sang belum tentu, mohon maaf niki. Nggih. Nah, iye ampun te baruq niki kadu gati maraq bana Abu Nawas niki, ya Allah. Ndeq kesemel kaji niki aduna surga. Menu pun masih ndeq kaji kuat. Lamun pelungguh ndeq kaji tamaq tiang leq dalem nerake niki bentuk dengan tawaduk, merendah, ndeq nebanggean ruan kesolahannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin dan hadirat kaum muslimin rahimakumullah. Nah, jari nike lamun de mate araq nike leq makom syariat, ye saq baruq nike bis, nyawe peran jasad niki tekaken. Nah, laguq lamun de mate dalem baruq nike makom tarekat, insyaallah jari niki kekel awak niki, jasad niki utuh, laguq kering niki maraq teri. Nah, niki kering maraq teri, laguq utuh ndeq tekaken. Lamun datasan malik mate pelungguh niki dalem makom hakikat, tetep jasad niki muq maraq baruq niki idup maraq biase. Artin, mohon maaf, ndeq ne kering, basah matang pelungguh saq idup niki. Nah, niki luar biase leq hakikat. Atasan malik makom makrifat niki saq telang jasad niki dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mohon maaf, luar biase. Nah, makin berembe entan nampok sampai kepada makrifat, ya tentu syariat harus kuat. Solah entan tewudu, solah entan teistinja, khusyuk entan tesembahyang, sembahyang tepat waktu, tebedoe, teperiri atin, tebaruq nike landaskan ibadah nike semata-mata karena Allah. Insya Allah kita akan menjadi makrifat. Laguq mangkin niki lueqan jari makrepot. Repot-repot luntuh. Niniq bis repot niki nggih. Sekali setahun maraq niki masih lemas ye negedaq. Sekali setahun. Ya Allah. Nggih, laguq alhamdulillah mangkin rame ruen niki. Alhamdulillah, masa banding tahun julu saq ramean saq mangkin niki. Subhanallah, ini sekali setahun. Subhanallah. Coba silaq. Lamun taq itung baruq niki 24 jam kali baruq niki 360, pire ribu jam. Terus de ngaji maraq niki pire jam niki, paling rase jam, 2 jam lah taruh. Nggih, dateng baruq niki misal, mohon maaf, jam 2, jam 3, jam 4, jam 5. Nah, niki berarti 4 jam. Laguq niki dalam setahun, bayangkan niki sekediq gati niki, mohon maaf nggih. Nah, ya, kok temaksimalan gati entan tebaruq niki, nggih, kadu kesempatan niki, sengaq kesempatan niki ndeq dateng due kali. Idup leq dunie niki ndeq naraq dengan idup due kali. Araq sekali doang dengan idup niki, mohon maaf nggih. Nah, niki jari tiang pelungguh sami senamian, alhamdulillah, tekican pada kesempatan niki, nggih, bau hadir bareng-bareng untuk kita persembahkan ibadah saq terbaik di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndaq de bae pada ganggu-ganggu gugat, baruq nike lamun wah ibadah niki khusus kepada Allah, dendeq niatan saq lain-lain. Nah, niki fokusan baruq niki sembahyang lillahi ta'ala, teberzakat lillahi ta'ala, tebersedekah lillahi ta'ala. Ndaq bae karena selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin dan hadirat kaum muslimin rahimakumullah. Ya, alhamdulillah, pelungguh sami termasuk salah sopoq dengan manusie saq mauq doen ribuan para malaikat. Lamun tiang ndeq hilap sebut dalam kitab niki kurang lebih baluq golongan. Baluq golongan panjak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, nu saq berhak mauq doe ribuan para malaikat. Bayangkan, kire-kire pelungguh mele dateng dia doe malaikat? Naraq bejawab, naraq pade mele ruen niki. Mele, ibu-ibu? Bapak mele? Alhamdulillah, laguq bareh tebuktian niki. Ndaq de mele-mele doang, masa dengan berayan, mele ndale aku mele, laguq suruq beli pulsa noh beli. Ndeq bani buktian diriq nini bae teparan mele. Ah, ye gombal tiune. Nah, menulah masih nggih, jari lamun tetu baruq nike mele tedoe siq malaikat tegawe. Nah, pisaq jari perentah ndeq temauq doe malaikat. Nah, si pertame base nike adalah dengan saq genem bersolawat tipaq Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semakin lueq de beselawat, semakin lueq de baruq nike mauq doe malaikat. Nah, niki jari ndaq tegedaq-gedaq. Ndaq pas bace de lain doang, ndaq tebace selawat, piran-piran. Nah, niki tergantung kebiasaan de niki. Silaq be niki baruq ande lengan tonggal jok deriki lampaq, besepeda atau bemontor, pire wah niki. Ande ndaq bace selawat, pire mauq de. Araq maraq nike baruq jamaah tonggal? Araq, alhamdulillah, maraq oleh nike 10.000 mauq kune. Alhamdulillah. Ah, niki kan. Yo nggih. Niki laguq kadang-kadang apalagi naraq kancen de. Bebalu ras leq mobil. La ilaha illallah. Ape temauq? Nah, niki bisnis teraos. Niki kadang-kadang ni jarang baruq niki raos niki mengandung hikmah. Nah, niki coba serminan dengan ahli tasawuf niki lambian dia bekanca. Sehingga lamun saq bekanca niki jarangan saq baruq niki saq bau raos solah. Dua kanca baruq niki ini solah raos datang sekeq. Nah, niki ngomporan. Lain wah lain ngengoh raos garingan. Niki mau hati-hati gati. Nggih. Nah, jadi coba kebiasaan diri. Embe yaq de lumbar niki. Mulai de bau nika nggih, mohon maaf, lampaq sugul dengan bale minimal teberwudu. Sampun pade wudu leq bale one? Sampun. Alhamdulillah. Niki lah, jangan jok masjid ndeq nudu. Bareh betul wudu bareh uni. Ah, niki jaga kemungkinan niki, mohon maaf. Pas tejaq wudu leq masjid mun mate dile ndeq bau tekai. Apa ya duduk? Dong burung de berjamaah jarin. Nah, iya ampun temeno kenen baruq niki sedia payung sebelum hujan. Usahaan be pun jaq de lumbar baruq niki andiq dalam keadaan berwudu. Jari be pun det siq waktu araq ndeq araq aiq, ite sampun wah suci, tinggal jaq sembahyang. Nah, iya pun seumur te besalam, det dengan saq ndeq muhrim, kadu lapis. Nah, niki kebiasaan niki jamaah pelungguh sami niki lamun ndeq muhrim niki belapis solahan. Laguq nilah cara Mekah kan besalam terus. Nggih. Tapi untuk barang cara bahasa mangkin kis kiri kis kanan ngene. Ampunan tekeq niki ulih lamun kance semamen ndeq kembe-kembe. Ah, niki silaq. Suruq te niki, apalagi bapak-bapak niki lamun lampaq lalo ngaji baruq misal nine ndeq nemilu ngaji niki. Nggih, je lampaq main adiq ya kelam berangkat ngaji juk niki sunat sidok kening senine. Araq niki baruq bapak-bapak maraq niki. Araq. Ndeq naraq, ya Allah. Nah, niki entuk pahale beleq no. Ah, niki wah ndeq semel terus unin. La ilaha illallah. No, dia tebeng pahale beleq ndeq semel. Coba niki sai belok kire-kire. Ya Allah, niki. Pahale beleq jaq dia tebeng. Nah, iya penting niki, lamun side nine girang ngaji, semame ndeq uwah ngaji, baraq, kakak lamun de lumbar begawe silaq sidok kening tiang niki to de mauq pahale saq beleq. Ah, niki mohon maaf, iya penting dengan amalan ilmu de niki. Apalagi duaq-duaq girang ngaji, alhamdulillah tetep saling ingetan jari niki. Embe jaq lumbar maraq niki, iya entah niki care Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ah, niki meno pun dah tesuruq niki. Nggih, nah lemaq cobaan dah baruq niki, dah kan toaq lah, ketoaq, napa masalah toaq niki? Laguq masalah perentah, perentah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, lemaq tiang engat, lemaq pelungguh. Araq apa ndeq? Nah, niki kan, dah ndeq semua tetuq dendeq kene menu. Nggih, sengaq niki napa tiang niki? Niki perentah Nabi. Nah, niki mohon maaf. Nah, jari niki dengan saq berselawat tipaq Nabi niki, ie saq berhak eraq tedoe isiq ribuan para malaekat. Kan ie base niki sopoq hadis, "La yusalli alaika ahadun illa salla alaihi sab'una alfa malakin. Wa man sallat alaihil malaikah kana min ahlil jannah," base Nabi. Laeq tatkale Nabi datengan siq malaikat Jibril, bebase malaikat Jibril, "Ya Muhammad, wahai Muhammad, ndeq naraq dengan beselawat jok pelungguh degaji sekali doang maraq nike, kecuali illa salla alaihi sab'una alfa malakin, jaq beselawat malik 70.000 para malaekat. Wa man sallat alaihil malaikah, muq sai-sai teselawatan, tedoe isiq 70.000 para malaekat, kana min ahlil jannah, maka wajib dengan nike jaq tekican jari ahli surga. Amin ya rabbal alamin. Sekali niki ibu tiang, bapak tiang ni, apalagi 1.000 kali. Sekali doang wah mauq de baruq nike 70.000 doen malaekat. Subhanallah. Nah, ie pun semakin lueq tebeselawat niki, semakin beleq insyaallah kemungkinan tejaq jari ahli surga. Ie jaq bau tulung tebaruq niki eraq. Ibarat dengan betaletan, ndaq bae saq ndeq betaletan niki jaq. Talet, wah napi saq bau talet? Basen dalam sopoq riwayat di hadis At-Tirmidzi, ukuran base Nabi niki anden lemaq kelemaq dengan jaq kiamat. Bayangkan niki. Ande lemaq-kelemaq dengan terjadi hari kiamat, laguq araq sempat metalet tumbuh-tumbuhan, leloloan, talet, base Nabi. Subhanallah. Coba bayangkan, napi ke kire-kire kene te betaletang, lemaq-kelemaq jaq kiamat. Nah, niki laguq mangkaq Nabi Nuh suruq ngite betaletang, padahal jaq kiamat lemaq. Napi hikmahnya? Searan kebaikan ndaq bae tunde-tunde. Gaweq ndaq akan lemaq-lemaq kiamat, amun te masih mampu berbuat baik, gaweq. Nah, niki maksud laguq ite ndeq kan lalen, pengidap jaq baruq niko lemaq, bete berhol, masih lemaq leq kelebut ndeqman uni. Masih leq mesangguq ndeqman. Masih leq kebon jurang ndeqman menunin, paran diq te idup sampe jaq jelo lemaq nike. Nu maksud, tatkala pelungguh sami niki diberikan kesempatan oleh Allah, ndaq tunde-tunde. Nu artin, ndaq kaq lemaq-kelemaq tecabut nyawe dukuran, ndaq lupaq berbuat baik. Napi saq mamput niki, mohon maaf. Nah, iye ampoq tekadu gati saq baruq niki. Penentang tekadu, lamun jaq lakaran mauq baruq niki durhake kepada Allah, mauq dose, sampunan ingetan diriq. Oh, lamun saq tao malik peririk diriq. Lamun saq tao mauq sih bertaubat. Lamun saq teterimaq malik taubat. Taun te bertobat laguq lamun teterimaq. Allahu a'lam bissawab. Nah, niki ampoq betul-betul gati baruq nike fungsian kesempatan idup niki hanya untuk kita berbuat taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siq kedue, base Nabi niki saq mauq doe malaikat adalah, nggih, dengan saq tao antih waktu niki oleq masjid. Ah, niki anden mangkin asar maraq niki, wah, taek niki, nggih, jam 3 wah taek leq masjid. Laguq silaq niki merebot doang mesaq. Ni bae lamun die betugas ndeq taek. Sengaq saq betugas. Silaq niki. Laguq lamun silaq, lamun pelungguh sami, tundang ruah siq batur. Lah, bareh tundang ruah nikah magrib. Jeq naraq bani dateng jam 10. Araq, beronas tesuruq terus. Wah, bis ape-ape ni. Lah, kadang-kadang, mohon maaf, leq bayong kupuh ni berangkat. Lamun undangan manusie, ya Allah, sanget isiq te pade hormat. Mohon maaf, ndeq kate balaq pelungguh hormat. Silaq, wajib hukum kita menghormati sama manusie. Laguq andeq lebih hormat entan te baruq nike menghadiri yang namanya undangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. No saq paling penting. Silaq niki lamun terlambat dateng araq jaq ngomeh ukuran pen bale no. Lah, telat dateng side. Ndeq ne kene meno silaq. Ndeq die sampe mauq dose endah. Laguq lamun de telat menghadiri undangan Allah, dose bepahale mauq te. Noh. Laguq ie saq lueqan. Lueqan dengan mele ponggoq dose daripada mele ponggoq pahale. Nah, ni penting tengaji, coba terubah. Nah, perilaku nike lamun tuah tao baruq nike menghormati manusie, tentu kita akan lebih menghormati dengan saq piaq manusie. No seharus. Niki mohon maaf, niki peridik diriq, mohon maaf, ndeq araq paran pelungguh sami, ndeq nape tiang paling solah, tidak. Nah, niki dengan tiang mungkin maraq niki entan ketao berbeng nasehat, sang iniq keperidik diriq masih. Ibda' binafsik, sengaq manusie niki ndeq naraq dengan sempurne. Araq doang toq tesalaq, araq toq tekeliru, toq telupaq, toq tekhilaf. Nah, nikilah penting wajib yang namanya watawasau bil haq, watawasau bis sabr. Jari lamun de tao antih waktu baruq nike pire jam de misal, sekin de ngoneq, sekin ngoneq doen malaekat. Apalagi misal baruq niki jelo Jumat niki, de lampaq bejumat jam 8 kelemaq. Araq maraq niki, bapak-bapak niki. Nah, niki. Jari sai-sai lampaq bejumat jam 8 no, pade maraq dengan ngorban onte. Laguq dengan lain siq bepengertian ni, pokok paling julu jok masjid, iweh mauq ngorban onte unin. Jam 12 lampaq. Mesaq yang paling julu memang ndeq mauq saq niki, jari jam saq teseriuq niki, mohon maaf. Ndeq nape pang nie sekeq no doang. Nah, niki ndaq salah pengertian niki, mohon maaf niki. Jari jam niki saq teseriuq. Jari lamun tebani bilin kerepotan nike hanya untuk baruq nike, nggih, menjalani perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, korbanan napi ruen kerepotan nike demi kepentingan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi berhak ke baruq niki, ye mauq ngorban onte. Buat yang ketuang pelungguh wi araq ngorban leq lebaran nike? Araq? Alhamdulillah, pire tekorban? Pire sampi? Hah? No. Bayangkan niki, sekali setahun doang dia tebani, coba tebeli HP doang. Mohon maaf nggih, girang tegal HP niki. HP doang dia temau 2 juta maraq niki, mohon maaf. Lebih, hampir 4 juta, 5 juta. Tebeli bembeq baruq niki paling wah mentok maraq baruq niki nggih 3 juta. Masih murahan bembeq daripada HP. Malik niki lamun de ngumpulan malik kance keluarge de baruq niki ngorban, nah, niki kan mun sekeq-sekeq de beli bembeq lumayan. Amun pituq kali telu, wah 21 juta. Laguq lamun de kance pituq mangkin pelungguh, sekeq sampi niki kan pituq niki. Pituq bau tetunggang. Nah, niki nggih, coba pade 2 juta. Pire mauq de jari? 14 juta. Beleq mauq de sampi niki. 14 juta. Nah, niki mohon maaf, kan lebih murah jatuh. Apalagi de malik baruq niki sekali 6 bulan dengan jaq ngorban, itu de ngumpulan. Kodarat 6 bulan, sekian bawa ajin. Laguq kan ite ndeq tuah mikir maraq meno, mohon maaf. Silaq niki, padahal niki sangat luar biasa. Lamun bale ente baruq niki araq keruan lah tepikiran mauq nguwur bate, nguwur macem. Laguq lamun taoq saq eraq, roq jage ndeq jage, Allahu a'lam bissawab, ndeq tuah pade pikiran. Niki mohon maaf. Makin berembe pun solah bale de maraq niki, ndaraq dengan jauq bale niki, mohon maaf. Lamun temanfaatan bale niki, mohon maaf, beleq maraq niki temanfaatan untuk ibadah, insyaallah membantu di hadapan Allah. Laguq beleq doang, takaq bau niki tuah kadu inget kepada Allah, justru ie jari bandaran perak di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati-hati baruq niki, silaq ndeq kapesuq balaq pelungguh beleq-beleq bale silaq. De beli mobil silaq bagus-bagus, beli motor solah-solah silaq. Laguq manfaatkan fasilitas nike untuk kita rapat kepada Allah. Ndeq nape jadi kesombongan. Ndeq milih tajem siq dengan, mohon maaf. Nah, niki jadi perlu tejagaq saq baruq niki tergantung ruen tekad, tergantung ruen niat. Nah, nikilah perlu tepade ngaji, tiang pelungguh sami senamian teberusahe. Coba niki piran ndeq terepot, coba tetao maraq bau niki antih waktu. Ndeq temampu beli bembeq, ndeq temampu beli sampi. Tentu setiap Jumat atau boyaq, baruq niki andeq pade ruen pahale dengan ngorban. Isiq onte. Segerah tejaq miskin, gare-gare ente baruq niki ndeq sugul jok bangket setenge jelo. Miskin tekire-kire. Segerah tejaq sugih langsung gare-gare ndeq nguyang setenge jelo. Sugih te. Belum tentu, mohon maaf niki laguq mangkaq ndeq taraq yakin, ndeq tebani teteh pegawean setenge jelo tendang siq Deside Allah dalam waktu seminggu, subhanallah. Wah pituq jelo, enem jelo tekadu boyaq dunie niki, setenge jelo tekadu mangkin untuk akhirat. Nyate ndeq bau isiq. Nah, niki mohon maaf, berembe entan tebau niki mauq periak Allah. Coba tindang ya baruq niki. Ndeq neman sesuai ruen perlakuan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki ndeq teman tebeng pahale beleq maraq baruq niki, subhanallah. Ndeq naraq dengan mampu beli onte niki. Mahal onte niki, mohon maaf. Nggih, apalagi ukuran dengan siq ngorban niki. Luar biasa berumur, mahal gati. Lebih mungkin 50 jutaan aja. Nah, mangkin ndeq tebedoe 50 juta, dateng jelo Jumat baruq niki jam 8. Maraq bau niki kan, ndeq jaq bedoe sampi. Kemis, ngarat, gitu de ngawis niki. Begiaq ne sekijang ngawis pupaq. Nah, niki kan jelo Kemis. Pas jelo Jumat tinggal de ngimpan doang. Perdian bahwa niki undangan spesial untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq Jumat niki, subhanallah, sayyidul ayyam, penghulu daripada segala jelo. Mesaq-mesaq Jumat niki tejanji siq Nabi niki siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, araq sopoq saat yang sangat mustajabah. Ah, ni lamun tebedoe leq saat nike, ndeq tetolak doe pelungguh sami niki, enggaq ento naraq nike pas oleq jelo Jumat kance oleq malem Jumat. Lain ndeq naraq nike, no ruen spesial saq aran jelo Jumat. Laguq dakaq maraq nike entan tebeng bonus saq beleq siq Deside Allah. Ternyata mohon maaf masih lueq dengan ndeq neman percaye, ndeq neman yakin. Nah, niki mohon maaf nggih. Kan kite salaq jari niki. Nah, ye pun suruq lamun Jumat niki usaha dateng teleq masjid, ndot. Terus ndot dikir sampe waktu asar. Ndot malik nike sampe waktu magrib. Sengaq taoqn baruq niki paling makbul doe no antare asar kance magrib. Ye taoqn nike lamun pas jelo Jumat. Nah, Niki mohon maaf, nu taoq saat mustajabah, yang paran niki. Laguq ternyata kan mohon maaf sepi. Nah, niki jadi coba kita rubah baruq niki perlakuan, rubah baruq niki ruen kebiasaan, berembe entan baruq niki semakin tekican umur, semakin tetoaq, tentu kita akan semakin solah ruen nilai ibadah kita di hadapan Allah. Ndaq bae siq kita tebeng umur siq Deside Allah, justru kita semakin lale ingat kepada Allah. Naudzubillahi min dzalik. Nah, niki dari due tiang sampeang leq pelungguh sami. Siq pertame baruq napi nike, lueq-lueq berselawat tipaq Nabi. Siq kedue napi, harus tetaoq antih waktu nike oleq masjid no saq mauq doen ribuan para malaikat. Nah, niki coba mane-mane setengah jam, ndeq mauq setengah jam, 15 menit. Ndeqman araq waktu niki wah taek oleq masjid. Nah, ie saq mauq baruq nike, nggih, doe ribuan para malaikat. Nah, kemudian selanjut niki napi dengan saq tao menempati saf pertame. Nah, niki silaq Jumat baruq niki sekali seminggu, mancen tisiq saf sekeq niki. Galang. Arun dateng laguq tu, bucu tonton kali luah. Nah, niki mohon maaf. Taoq pedal kelebihan, pahale beleq mangkaq ndeq temiliq. Subhanallah. Niki ruen belok niki kan. Ndeq tape ndeq wah dengah niki, laguq nikilah ruen ate niki, ie sakit. Ie tande niki, ate niki ie araq penyakit. Mohon maaf. Laguq lamun ate niki jarang dengan niki becat-becat boyaq oat. Nah, niki mohon maaf. Laguq lamun awak sakit, ya Allah, gupuh. Otak sakit, mbe bodrek, unin niki mohon maaf. Ya nggih, sakit tian mbok niki mbe peromah, unin. Niki subhanallah, laguq lamun ate niki sakit, jarang dengan mele boyaq oat. Nah, niki mohon maaf, mbe ruen sakit ate, maraq baruq niki termasuk ate yang tesakit. Nggih, dengan baruq niki beli montor, ie kowok ngeraos. Ate wah sakit niki. Nah, niki mohon maaf, dengan malik merariq lah, ie piaq buaq lekoq. Anang wah kinggasan dengan. Ie laguq buaq lekoq empiaq. Nah, merariq pire kali dengan kan maraq niki, solah kan ie merariq. Bagus. Lagi ibu-ibu malik silas, amat berombok, araq kance tebegawean unin deh. Araq mele ibu-ibu. Yo. Pahalen beleq ndeqne mele. Astagfirullahalazim, nane wah, saq tebok ni bahaye gati. Ya nggih. Ah, ndaq maraq cerite niki ibu-ibu, mele ceritean. Mele. Ah, bos segeran julu sekediq. Lemes ruen leq bawaq niki. Ah, nggih. Ah, jari araq dengan bemadu, mohon maaf niki. Nah, sampure saq bemadu niki ndeq dapet meno kaq nyinggung niki nggih. Niki aran jaq cerite. Sang tetun jage, sang ndeq jage, Allahu a'lam bis. Ah, jari tiang ceritean cerite. Ah, kamaraq niki ndaq paran tiang berlebihan. Ah, niki saran dengan bemadu niki kan jarang saq iniq patuh kene. Padahal ya Allah, anden patuh doang niki lah kan. Subhanallah, aman niki. Nggih, kiri kanan araq, leq samping araq kan meno. Bila perlu empat, leq julu araq, leq mudi sekeq lagi, leq tengaq taoq lah kan jari tedatu jari. Ah, nikilah kire-kire nggih. Lamun pade anget ya Allah, niki luar biase. Nggih, silaq niki, sekeq senine ente niki tao adil, solah niki ibu-ibu. Due tao adil, beleqan pahale. Telu tao adil, malik meromboq pahale. Empat tao adil, lekaq jengkun tu. Ah, niki nggih. Ah, niki. Jari iye bahaye gati niki nggih, mohon maaf. Ah. Jari niki enggak doang, sampai pesiaq niki kan mohon maaf niki kadang-kadang nggih, ye kurang tan begilir niki. Ye doang jari pesiaq. Nah, ayen baruq niki nini patuh bemadu niki, to lain nimbang. Saq bajang lain lah, kengoneq dendot. Pedal baruq mbe tame dengan. Kengoneq nuni. Ah, niki juru masin tulah. Toaq lain masih menuni saq bajang, kengoneq deside tie uni. Dan baruq nembe kecendong. La ilaha illallah. Nah, niki ruen, nggih, dan tepesiaq. Ah, iye saq mame niki ngoneq-ngoneq pendaq nuni iye bae tepegejo barang antik ni uni. Aduh, maeh uni. Kebeng be meong maeh uni. Ah, niki mohon maaf. Ya, ampun berakal saq mame niki. Berakal pun pelengan ya otak lindung. Nah, niki iye sing peleng ni otak lindung niki pun sautan. Niki muara acong julu pun tekaken si acong tepelayan. Pokokne palengang diriq sediah. Dateng seninen ane nangis, seninen karingan kan. No, wati tekaken wati saq toaq kene ye ruen saq bepesiaq ye uni. Nane jaq pade kaun, tenane uni, gam coba patuh-patuh bae uni. Nah, niki mohon maaf. Yo nggih, saq mame nike mos dalem angen. Palang-palangan diriq. Eh, adiq pade begejuh wate unin. Akhirnya sepatuh dah due niki. Gare-gare telang barang antik. Nah, niki nggih. Wah sabaru niki wah patuh seneng. Semame niki alhamdulillah bahagie. Ternyata resep unin niki. Nah, muq kemalem rabo niki bagus. Tantrung usi senine. Seminggu, 2 minggu tahan siq saq mame niki. Sebulan, 2 bulan, naraq idap-idap ngerayak-ngerayak. Nah, niki boyaq saq bajang julu. Ah, meno begaeh-gaeh leq saq bajang. Yo, kan side wah tepeleng barang antik no. Ndeq, ye besuli malik gune. Ya Allah, araq doang nakal dengan mame jang. Araq bae ke barang besuli. Eh, araq. Ya, araq-araq doang. Ah, niki nggih, nah, jari maraq nike lah nggih. Searan cerite baruq niki jari solahan pade patuh. Manembau, sengaq jodoh niki adalah ketentuan Allah. Berarti napi saq baruq nike nu adalah ketentuan Allah. Lamun diterima, baruq nike siq ikhlas, baruq nike insyaallah beleq pahale. Coba maraq baruq nike, nggih, bagaimana dulu Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Subhanallah. Bayangkan, menurun jiwe Siti Hajar. Bayangkan betian beleq maraq baruq niki. Langsung teteteh arti niki. Perintah Allah jauq senine tie. Sengaq mohon maaf kan maraq niki searan manusie. Padahal niki Maisaroh niki saq besuruq ane tie baitan kaneh jari madu kune. Aku ndeqman iniq tao bedoe anak. Sai lemaq jari bedoe keturunan, bedoe anak, kan naraq lanjutan risalah jari nabi base nike. Ah, ini ye ampoqne mele bait Siti Hajar niki, kebetulan ye jari pembantun. Sengaq wah kedong saq medap besemeton idap niki uni. Wah saq tebait maraq bau nike siq perintah saq toaq, ternyate betian saq bajang. Nah, mulai tengah beneng. Lah, aku saq ngoneqan ndeq giniq bedoe ni saq mudi-mudi lah bedoe nune. Ni lah mulai timbul yang namanya cemburu. Nah, niki mohon maaf nggih. Akhir Nabi baruq niki nini patuh, pokok ndeq demen engat wah, jauq belalu ni. Nah, niki mohon maaf, akhir karena perintah Allah, jauqlah baruq niki Siti Hajar, baruq niki jok Ka'bah saq mangkin niki. Lamun laeq niki kan ndeqman araq nabi-nabi niki. Bayangkan, lamun secara akal manusie sai saq tege kire-kire. Jauq seninen mesaq-mesaq betian beleq oleq niki. Sempat niki nangis Siti Hajar niki. Eh, gamaq makam saq mencil laluq tentang kejam Nabi Allah Ibrahim. Saq mentiaq kelaluq uni. Laguq ane kebeketuan. Kire-kire ni karena side takut leq seninen, ataukah memang niki perintah Allah? Ya, mohon maaf, ndeq mungkin takut leq seninen. Laguq ni adalah perintah Allah. Laguq lamun memang niki perintah Allah, tiang yakin seyakin-yakinnya bahwa Siti Hajar, pasti Allah wajib njaq jagaq tiang ni. Rede tebilih maraq nike, mohon maaf. Coba bayangkan, sengunan ndeq naraq, muq mesaq, betian beleq. Subhanallah, ni ruen ujian dengan solehah. Tapi dengan ujian maraq nike, dengan kesabaran maraq nike, ternyata sugul leq rahim nike menjadi seorang nabi. Nanu hikmah mun teparan. Laguq ite ndeq baruq niki, coba tebae baruq niki ande nak merariq samun temaliq, alhamdulillah araq, kance tebegawean, ngene ente. Araq kene meno ibu-ibu? Ndeq naraq. Alhamdulillah meno nggih. Ndeq araq jadi ndeq senuaq-nuaq bapak niki. Nah, niki jari maraq nike nggih, subhanallah, niki ruen aran hikmah ente paran. Nah, niki jari pelungguh sami senamian, coba kita rubah pegawean niki, maraq baruq niki coba kita berusahe aniq tebau bae baruq nike antih waktu nike oleq masjid. Nanti lamun lime kali lime waktu nike tao antih, berarti lime waktu tiang pelungguh sami niki akan terus didoa oleh ribuan para malaikat. Nah, kemudian selanjut niki saq mauq doa malaikat niki adalah dengan saq baruq nike berkasih sayang, saling kangen baruq nike, tapi semata-mata karena Allah. Nah, niki saq mangkin kan ye lain. Ni dengan mangkin, mohon maaf, angkah besemeton ite wah uni, kepeng besemeton uni. Niki mohon maaf. Mbe ampoq tiang kene meno tergantung untung rugi. Lamun nguntengan jaq demen saling laiq niki. Laguq lamun ngerugiang, engkah selain lain. Nah, niki berarti dia tidak cinta karena Allah. Nah, niki mohon maaf, hati-hati. Nah, laguq lamun tecinta karena Allah, subhanallah, salah sopoq niki yang dijanjikan oleh Nabi, bahasa nika, nggih, dengan nika jaq mauq lazzatul iman. Jari jaq mauq dengan nika kenikmatan iman, lamun wah kanti saling kangen dengan nika sama manusia, tapi semata-mata karena Allah. Be contoh, ndeq naraq tetanggen sakit, halo, jangoq maraq nike, sekedar ne dateng pun ne doe, maraq nike, subhanallah, niki luar biase pahalen, maraq baruq niki kan demen dengan tedoe niki. Ukuran dakaq jaq taoq ruen jaq bilinan, misal niki. Wah ruen penyakit, laguq beng ce harapan, insyaallah semeton de sehat, ruen araq, ruen de seger-seger. Ah, niki, ndaq side bejangoq, taoq dengan le, daru ruen niki une. Lah, tinjot nah dengan niki, sampunan te maraq niki, nggih, lamun te bejangoq niki, beng dengan seneng. Sekalipun ruen jaq memang wah naraq gati ruen, laguq ingat, tetep ada ketentuan di tangan Allah. Lueq dengan saq baruq niki kan berbulan-bulan leq ruang ICU, ternyata selamet. Araq dengan ndeq naraq perisakit, ternyata lolos. Maraq baruq niki nggih, no ruen ketentuan Allah. Nah, semakin tekereng baruq niki sambang dengan sakit, insyaallah kita akan semakin ingat berembe artin saq aran nikmat sehat. Silaq niki lamun tesakit ndeq naraq napi-napi maiq niki, mohon maaf. Laguq ite lambian ie saling kangen kance batur pas sakit. Lalun sambang ite ternyata bakso. Ni, gamaq doang side bakso, kak tuan, laguq dengan sakit. Nah, niki gendeq jaman kelor, engat-engat mending kenjaq. Coba lamun sehat, niki mangkin mujuan serombong, ludes bakso nde. Laguq ni lah, apa dengan sakit, apalagi ibu-ibu sakit semamun silaq, gamaq kakaq kelor roaq sekedar-kedar niki sesidut ni. Ketuwuq de mangkin ni. Laguq pas sehat, apa tuwuq tu? Gidang tuwuq ibu-ibu. No, ibu tuwuq semamun tu no. Laguq pas sakit jaq lah. Aro, nah niki mau kebalik doang niki. Sehat, kata maraq niki lebih-lebih sakit dong nemen maraq bau niki nggih. Subhanallah. Nah, jari dengan sambang dengan sakit niki luar biasa ruen beleq masih pahale. Nah, niki dari salah sopoq dengan saling mencintai karena Allah Subhanahu wa taala, niki pun dengan niki akan mendapatkan ribuan doa daripada para malaikat. Nah, kemudian selain baruq nike menempati saf pertama, selain baruq nike menjenguk dengan sakit, selain baruq nike mencintai karena Allah Subhanahu wa taala, juga niki saq mauq doa ribuan para malaikat Allah dengan saq tao baruq nike lueq-lueq bersodakoh. Nah, niki sedekah niki ibu-ibu rajin-rajin. Mangkin tiang ketuan ibu-ibu niki saq kirang meken niki nggih, gerong. Lamun de meken jok gerong de jauh hatak ribu lueq apa kediq ibu-ibu? Lueq apa kediq? Kediq, wah niki hatak ribu sampai jok keraru. Gresek, jauh lamun hatak ribu. Nah, niki nggih, apalagi de jok mall, jauh 500.000, lueq apa kediq? Eh, kediq gati kincu mau de beli enggak? Mula mulai mall. Laguq mangkin lamun de nyumbang mangkin jok pondok, nyumbang jok masjid, 100.000 lueq apa kediq? No, pelit dah ruen dia. Pedas dengan pelit. 100.000 isiq nyumbang lueq unin paran. Padahal no saq tulen duit, baruq niki. Ie saq tulen duit bande saq tejauq mate. Salaq dengan saq kene leq bojoq mate duit bande tie. Salaq. Tetep tejauq mate duit bande niki lamun de manfaatan di jalan Allah. Lamun de kangen duit, titip pe mangkin. Beda de titip, ndaq leq bank. Titip nike leq madrasah, titip leq anak yatim, titip leq dengan miskin, titip leq rurung, titip leq masjid. No, titip duit bande no. Eraq ie jauqan, eraq tepungguqan anak yatim niku ni, laeq niki. 10 Muharram sedekahan, de tiang laeq 100.000 ni dateng. Araq dengan ngecor uni, laeq mauq de baik beli semen, araq sekilo uni. Ah, niki mohon maaf, dateng baruq nike. Lamun de kangen duit bande nike, titip pe mangkin nike. Ndaq titip oleq bank, lagi te demen tegalengan kepeng. Nah, ie poteng kene maraq baruq niki silaq, lamun nelon leq kotak amal, ya Allah, melet tengah 100.000. Lagi jelo Jumat, wah mulai kelin leq bale wah recehan. Siapa sih nelon niki, 2.000. La ilaha illallah. Nah, niki mohon maaf nggih. Ndeq naraq wabah atus ribu niki jaq lueq siq emparan. Padahal no saq tulen jari doe. Lamun de tetu baruq niki jaq kawal lemaq pelungguh sami tetu kangen doe de niki, lengan mangkin, lengan tebuk titip baruq nike di jalan-jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Deq yakin, mohon maaf, ndeq naraq cerite dengan nike jaq miskin lamun tegenem bersedekah. Nah, niki tiang ketua malik mangkin pelungguh wiq lapuq pade puase 10 Muharram. Puase ndeq? Bapak-bapak puase ndeq? Araq sekeq kene puase. Bapak-bapak niki. Ya, niki mohon maaf, sekali setahun niki mohon maaf. La ilaha illallah, nggih. Siq beleq gati pahale niki saq aran puase 10 Muharram. Nomor due, beleq pahale setelah nike puase leq jelo Arafah. Lamun jelo Arafah dode puase sejelo tanggal 9 nike semate-mate karena Allah, tahapus dose nike 2 taun. Setaun saq wah liwat, setaun saq ndeqman dateng. Puase wiq nike 10 Muharram sejelo karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, tahapus setaun saq wah liwat. Nu pertame, siq kedue malik, mauq de pahale bau nike 10.000 pahale para malaikat. Subhanallah, 10.000 pahale malaikat tebeng. Siq ketelu baruq nike tebeng de pahale malik saq puase 10 Muharram niki, 10.000 dengan saq gaweq haji mabrur. Ya Allah, 10.000 muq mangkin doang niki wah 2 taun dengan ndeq mauq berhaji Indonesia. Nah, puase nduq nike karena Allah, teterimaq puase niki, mauq de pahale bau nike 10.000 dengan saq haji mabrur. Subhanallah. Siq kedue malik mauq de pahale 10.000 dengan saq gaweq umrah mabrurah. Malik umrah tetunde, kamaraq niki ndeqneman bau dengan berangkat umrah, khususnya Indonesia. Mun lain jaq bau niki saq mangkin tebukaq wah. Nah, khusus Indonesia niki ndeqneman. Araq kene bukaq lemaq niki mulai laguq persyaratan sangat sengke. Sulit persyaratan niki, nggih. Jadi tergantung malik keyakinan pelungguh sami senamian, lamun tetu jaq melet, ya, berembe pun persyaratan, kan meraq tebeli doang. Karena itu siq melet, kemaraq nike kan. Nah, maraq nike nggih, aran ibadah. Nah, jari lamun te ndeq bau maraq nike lengan haji, ndeq tebau lengan umrah, puase lengan boyaq. Jari fadilah puase niki menyamai, unin maraq nike kan, menyerupai maraq pahale dengan 10.000 dengan saq berhaji mabrur, 10.000 dengan saq mauq umrah mabrurah. Selain maraq nike malik, tiang tebeng malik 10.000 pahale dengan mate syahid. Mbe kene mate syahid? Dengan saq mate berjuang di jalan Allah. Nah, niki maraq pelungguh, bau niki lampaq dengan ngaji jok deriki, tengaq langan misal tecabut nyawe. Berarti ie nuntut ilmu niki termasuk dengan mate syahid. Syahid akhirat, wah niki. Luar biase nggih. Nah, ngebang niki ibu tiang nggih. Nah, niki jari niki pahale. Selanjut niki sai-sai tao berebeng bekelor, pakir miskin di 10 Muharram atau malam 10 Muharram niki, paden kance berebeng bekelor seluruh umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Luar biase. Sai-sai tao goap anak yatim di dalem tanggal 10 Muharram, paden baruq niki setiap bulu anak yatim niki semeno lueq pahale. Subhanallah, nu kelebihan leq 10 Muharram luar biase, tiang pelungguh sami senamian. Jadi mudah-mudahan nggih, napi saq baruq niki tiang sampean niki wabil khusus lemaq mudah-mudahan tekican belo umur, side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala tekican sehat walafiat, tebedait bae malik kance bulan Muharram, leq tegaweq bae saq baruq niki saq aran puase leq tanggal 10. Dan mudah-mudahan barokah teteruh baruq niki meningkatkan keimanan, meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan ie jalan tiang pelungguh sami niki akan semakin dicintai oleh Allah, dicintai oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan hidup tiang pelungguh sami niki diberikan keberkahan dengan dunia sampai dateng akhirat. Dan mudah-mudahan kenyeken tebait eraq side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala hidup niki, mudah-mudahan tekican dalam keadaan husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Mungkin sekedar niki yang tiang sampaikan, niki sampun azan. Baruq liaq mangkin sholat berjamaah leq masjid. Nah, niki nggih. Nah, mudah-mudahan napi tiang sampean niki araq barokah dengan Deside Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan niki tebawa amalan leq kehidupan tiang pelungguh sehari-hari. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih dan mohon maaf. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. رسول الله، صلاة الله، سلام الله على ياسين حبيب الله، على ياسين.